Sambilang ningehang maleganjur. Oke, siap. Oke. Buka, buka, buka. Subuné kambing. Eh, suksma. Hébat. Ngantosang bangké teka. Begitu ngantosang bangké suud. Tapi astungkara, dané sareng sami kena rahayu semeton titiang ring Usakan. Dumadak dumadik tetep ajeg seni lan budaya duwéné. Asal ba dini ngigel parkir kéweh. Apa mawinan? Jalané malinggah, pamedeké masakéh. Aruan tiga désa, Pak, nggih. Tiga désa betul niki. Empat. Nggih, boleh empat. Lebain lah bin saya tahu jak mulai orang tahu negara itu mulai konai tahu. Sekarang empat nggih. Niki ciri. Ajak papat mriki petang désa sesuunan sami lunga, Ida Betara sami tedun, membuktikan bahwa sesungguhnya kita tidak pernah berbeda. Cuman prinsiplah yang membeda-bedakan kita. Betara ini masemeton, iraga ngudiang sing manyama. Nak jaman jani nak jujur niki, mumpung hari raya niki, hari raya nyambung terus, Calonarang sampun mulai. Tidak ada yakin titiang yén bekéné pementasané liak tetep ajeg di Bali. Kenapa tiap malam suguhan bangké, ada bangké bangun. Siwat muyang kan. Ada bangké menék ambulan. Ané pikir kan bojogé dua ambulanné bojog. Ada bangké mategen jumah yangé bangké 107. 108 bangké di Calonarang kawan mara peték ajak 107 ané besik meli bakso. Tapi itulah seni. Maka di Bali nak kéweh iraga ngatur seni né koné kéné to koné kéto sing, karena seni merupakan sebuah identitas masing-masing wilayah yang harus kita jaga dan tetap harus kita lestarikan secara bersama-sama. Ajak unyung nih bakti. Ciciknya lagi, "Gus, Gus, ampura nika mriki. Kasih lewat, nanti Ida Betara datang. Ya, kamu di lebih sumubah gitu." Ih, kuasan magadang mene-mene. Khusus mabalih, atenga peserta bangké. Atenga penonton bondres, atenga penonton rangda, sisané penunggu kalangan. Yén jumah tiangé jujur cenik-cenik mone, ya mone masih ada ngruang bebedak. Ané asal Betara masolah bisa mangku kan langsung. Nah, seni ini beda. Yén driki wih cenik kelih bacang, wah pakaian rapi. Wah, misi bunga merak ini. Misi bulun-bulun merak tuh. Gedé panak, kurenan cangé milu begitu. Pang cara di Ubud, pang cara di Ubud, siakan sing maan bulun merak, belum siap cangé. Kéné kok panakné di pura. Engkén tuh kerauhan deh. Sama gagat, Pak. Nah, ekspresi deh bakal jangan ajak kurenané uling bani mau ya curék. Panakné paksa nih ke pura. Nah, cenik-cenik kan wilayahnya adalah arena bermain. Nah, cenik-cenik ini kan pelalianan. Wih, paksa, ayo ke pura. Nanti sekep PKK-nya mama udah bubar. Nah, dia main-mainnya makanya eksis, panakné yang mau ada dalam. Wih, paksa nih ke pura, ayo ke pura. Nanda mau, mana mau, ada yang main ke pura, nanti dimarah sama Tuhan. Iya kan sih, dengan Tuhan. Panakné yang sama ke di pura. Ayo ke pura sini, Nanda. Nanti tak beli mainan. Ya, ya, ya. Ya. Ke di pura, kena petagih laser, tagih makanya, jangan, jangan. Makanya tiang jumah niki mangkin setungkara di Ubud, tadi ini di Gua Lawah, center-center, nasi laser, makanya ini bahaya sekali karena menurut informasi dari Rumah Sakit Mata Bali Mandara, 30% kerusakan mata terjadi karena HP, sisanya ada terjadi karena senteran laser. Bahaya nih, Kang. Yén tiang jumah ampun pecalangé borin tugas, asal ada dagang laser, borin magedi, dagang martabak, boyong. Bahaya pelalian nih, tapi ini kan merusak, kita tidak sadar. Kita mulai disusupi niki budaya-budaya kita, dagang, macelep, bani mayah, iraga pang berdagang, pang mancuk. Itu contoh. Cicing, ke Bali, mau mengatakan cicing, wah, seni-seni. Lo rumah nanging pada tongos dan papat ngubuh cicing, tengan-tengan kilo ngamah ati awalnya. Cicingé, ya kangguang pindang, kerang. Cicingé bang, Pak De, bang pindang, ah, as buluné. Tapi iya ngamah gerangé jak pindangé, makanya lengar nasné. Iya as tuh. Anak soléh yén nyatuang Baliné mangkin, soléh bini bedik napi? Ada sebuah pergeseran yén pidan cicingé nyaga jelema, jani jelema nyaga cicing. Yén pidan cicingé melebar. Pangaman iraga pula cicingé dibuka pipi, ini cicing kerangkeng. Jang di tengah kamar, mengkaruan di 5 juta meli cicing. Iraga di sisi nongosin cicing. Pang sing lep. Yén cicing di Bali pidan apa bebas. Makanannya magenep. Iraga suun makan, bang cicingé makan, cicing pidan ngutut. Apa orang kukunan? Ada cicingé paling luwung pidan I Jaya. Guna Jaya Tekya. Oh, gitu. Makanya ada nak maguna dua ya ngomong. Cicing. Mé, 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 mé. Nak ya polos I Guna ada. Asal bosuan ngamah pules tek I Betek. Asal bo mesiat tulen I Jaya ada. Asal bo jepragan rung pules, ongkon ngujang pules, pangin ngamah sinyak I Kiul. Kecuk pidan Guna Jaya Tek Kiul adan cicing. Pidan. Wih, jangan pidan sama cicing. Kau. Iko ni kuti, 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 kuti. Cicing tuh. Yén jani kan saru munyin cicingé. Apa tuh cicing ternyata? Bisa lebih merdu munyin cicingé kena ngelahang. Yén pidan cicing di Bali lain, cicing kita mani maka dicak di Bali nak macaru anggon kuluk pang bungkem pang tetep ada cicing Bali. Cicing Bali tidak pernah menularkan rabies. Ingetang penyakit tuh uli mila tekané. Cicing Bali itu mamané sederhana. Sisa upakara tuh bang sudah namanya bakti tuh. Maka cicing Bali bengong. Lek, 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 lek. Ah, jepit pintu tuh. Yén ada cicing, jepit pintu, yén ada cicing. Tuh nak ngirim cetik tuh. Ah, dia jepit pintu tuh. Yén ada beda banget, Pak, misi, misi, misi. Ah, itu bungut cicing sekarang. Sekarang bungut cicing, coba ngomongin, Pak. Ah, itu cicing. bikin stres tuh. Ya, aduh, polos gitu. Hatinya luang gitu. Dija mreksang gitu. Munyin apa sebenarnya itu? Kita ke Kamlajang munyin apa tuh? Kelinci apa munyi gitu? Oh, kelinci mana? Nana aku ngukau kan pokoknya. Coba, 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 coba. Mas pongah. Dija ada munyin cicing. Kelinci mana? Kok, kok. Ada soléh-soléh. Nene aja kelinci, ngajak kelinci, bakat satu ning ngelanjang tompel di jelah kono. Ber! Ber, ber! Gulé buman. Pules nih. Ih, agan orang niki nampah kambing telu. Telu nampah kambing, dija maan ngejuk tuh. Ya lah, kayak gitu. Wah, wah, sing bangun. Eh? Apa, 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 apa? Buka kidik niki, Ida Betara pacang ngedun saking niki, sampunang malih niki mriki. Buka, buka, buka kidik. Sampunang paping buka. Kelinci pengamal. Mara cang nawang munyi kelinci. Cita-cita lanang. Lemah sang ngigel pang adi layah basangné. Ini kena ci itu pandai kan mencret bolon bejauhnya. Ada. Ini talung daksina jemak. Sama si Cel ya, ini. Sisut kali gulai. Tuh, Paman. Sudah ngemonto sulingé, Paman. Paman nyén? Oh, Paman Suling. Paman Suling. Yé! Cai Patih Kumulu Kuri. Aku menawa. Acicing. Besekat jangan besiat semua temu. Stres itu. Oh. Oh, nah. Nyén ngejuk kambing ibi tuh. Iya. Tersangka terus. Hebat, Bolong. Ini baru adalah sebuah, bagaimana kita begitu. Oh, sudah bagaimana kita begitu. Akhirnya bin mangatur ayah dini. Ini ngawéné demen nanti kan kadi-kadi nawangi. Inggih. Ngayah ngatur ayah dini mara zaman ditu zaman parkir di Setro. Masih kal kemo mani. Udah kemo cara ngelah Setro ya. Hah? Setro udah melé-melé. Oh, melé-melé. Melé. Dia bisa melé. Di melé wilayah ini lihat wilayah jalan. Cuma aja lihat. Dia belum patuh Setro udah cuma aja bobor sih tanah ini. Jangan bobor. Oh, cuma ya mati sih suci tuh. Boleh nggak sih jangan. Makanya si bobor sih nanang sih dah bobor. Udah nanang aja hidup dong. Nanang aja mati sih jangan boleh gitu. Jangan sih mau bobor, nak tanam ngapain cuma? Ih, lemah-lemah, tiga dengan tanam ngabét. Ih, ngabét tanam. Oh, iya. Sing ada ya. Di sini. Eh, ngabét ada dengan abuan, abuan ada dengan abu. Untuk menjadikan abu harus ada api dasarnya. Sing ada nang ada benang ngabét ada tanam. Di sini. Jangan kali itu masih kebaca apa nih? Benang ngabét tuh membakar. Membakar mayat. Oh, berarti kita kan sih perlu ke situ aku. Di pohon gitu nyel. Kan membakar maksudnya. Maksud sih di pohon tuh jangan maksud sih. Ngabét koné membakar mayat. Eh, ngabét itu dari ngabuan, ngabuan itu menjadikan abu. Dia tuh dari abu, ini kan dari abu. Api dasarnya. Api itu nawang ci kuda ada api di kuda. Kuda ada api. Lu. Apa dong? Makanya madan geni tri. Eh, ini dan geni tri ya. Tuh rudraksa ada itu ya. Pedes kok. Gini, gini, apa ada lapat-lapat gitu. Terus di pos kamling aja. Wah, iya, pecalang ini berat sih. Ini gitu. Hah? Lah siap, suap cang igal. Oke, tuh Pak Jokowi di pecalang ya. Oh iya, si pecalang. Ya, yang bisa jawab dapat sepeda. Beli kéngkén, sejarahnya beli bisa mau pilih dari pecalang. Bisa biar ada kerauh, udah papa. Ini jawab benar dulu. Beli semalu. Oh, ketua. Eh. Déwa Bujana. Kalau konser itu enak. Iya. Muhammad Ali. Itu mau kejar tuh. Kiri kanan ya? Nah, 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 usiran mana? Ngiring sing, nutup masih. Nah, anak rasa ingin tahu gedé. Gitu. Gedé, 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 bayu waé. Semua kepupu kan dia besuk. Kalau tentunya milu besuk. Wéh, saya ada ngudiang, saya ngudiang besuk. Ada, Icén, ampunang pedih niki. Terus, terus. Ini naik margi. Ini, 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 ya. Main, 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 main. Wéh, ini, ini. Hah, itu, itu. Itu nakal, itu nakal. Terus. Iya, lolong, lolong. Kondén, apa Gusti Patih, marep si besuk Gusti Patih. Si kepupung ini, oh. Apa dah? Nafsu kejanji. Gusti Patih. Sampun, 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 benar nih. Kecil Komar, ini kan kecil. Wah, Komar ini, Pak Kadir, benar. Rujak. Kepajang di mana? Apa? Ya. Suwun itu. Tinggal, wéh. Hah? Tinggal. Ada, ada, tinggal, tinggal itu berarti tinggi. Itu menengah, tinggi itu adalah tinggal. Wah. Perlu sih, Cing, merencang ke satu dua ke, Cing. Satu dua aja, Mas. Tinggal, dong. Tinggal itu tinggi, tinggi itu tegak. Kenapa tinggal tinggi-tinggi? Karena tegak. Kenapa tinggal tinggi-tinggi? Karena tegak. Lihat BH nyonya. Nggih. Sakit udah bangkiang. Awas lah bangkiang. Genep warang, Cing. Tinggal boleh tinggi. Tinggal, tinggal tinggi. Hijau jelek ada dasar tinggal tinggi. Tinggal dengan dua dari dua suku kata tinggal. Tiing tanggo. Tiing. Tiing tanggo, kalau dasar tangan tuh yang tiing. Ada uluk. Berarti yang ada anggon ngait tinggal, anggon besi, berarti sing tinggal ada. Sing. Apa namanya? Tiksi. Iya, si. Ya, anggon kayu berarti thank you. Tinggal, ada tinggi, ya, kenapa tinggi dan tegak? Karena polisi tanah. Makanya semua, kemana itu? Ke tinggal, lewat mana? Lewat tanah. Hubungan tinggi dan tangga apa? Iya, nak, boleh, Bang. Kalau naik tangga tinggi apa? Pendek. Sekaruan masih tegak. Pendek apa sih? Pak Desa. Iya, lagi, iya, lagi, iya. Alon, alon, alon. Alon, alon. Ané ten berkepentingan, bagian, bagian pangan akéh, soal akéh. Nggih, kabéh bagian siji. Men akéh kata kalam, di sini mau ndrés sareng-sareng. Apa main? Apa medom nih mau? Sing tuh, ini nama papa kan itu lalu, kan itu lawan. Ini mula mau papa ngaji masih karuan, saudara aku lagi buang gitu. Kita orang sih. Tak cepok gitu. Luang sing cah cepok, buang daripada 14, tinggal siji bayar sih sedih tuh. Udah lempis sing lah tuh. Palingan mesti apa tuh dengan saudara? Oh ya, kadang orang do, kadang gaib, idan tuh manakan minukut das tuh. Wah, mana apa mana ya? Apa ada mana ada tadi? Ini ada. Nah, kurang mana? Nah, kéngkén sebenarnya. sebenarnya koordinasi. Bin macelem, bin mesuud. Sing, sing, itu nak ngoyong sing, itu sing, itu sing, itu sing, itu banget sing. Kemudian sing ngatur nak. Sing ini mau bunuh sudah dagang pajang tuh. Masih aja kita bahan, ayo malah tugas masing-masing. Betul, betul. Genep. Ané sampun, sampun menawi kénten urusan tugasé. Kénten, tangiang, ampun. Belah ngenah nih. Kebun kapak-kapak. Oh, Abu Bakar Basir. Di kuda ini pakai sini. Di luung ada si jumah ci, ajak ci pahlawan. Apa? Ada patah. Si pahlawan ada. Apa? Ada kamu berangkat. Jadi berangkat. Lunga. Lung. Sepakat belah aja. Pajang lo menjadi lo. Nah, pajang tuh kan. Lo pajang kan. Lo. Apa sih pajang kan? Kopi, Bang. Jaja, Bang. Rokok, Bang. Yén sing mana boy, kan? Jaja, Bang. Kopi, Bang. Wes, Bang. Rumah cari atus pesantren itu. Ini. Baru bentuk pesantren kuat cek undangan. Wah. Wayah kan, tapi untuk menggending calon perang kalau biasa di Indonesia kan. Ini. Sané mangkin. Getar kan sama corong. Ci belum jelema bangsat. Bisa aja lén mau keras, bero jelek bero saya. Mana nuwun? Nah, ada belajar tuh. Belajar tuh cuma kang corong. Eh, nama Santi ini dasar kali kedamaian, kali kedamaian belum punya, belum malu. Tiga dengan suka Santi kalau. Weh, contoh, Santi sama dia. Apa? Anu, apa dari anu? Ah, apa dari lu? Santi itu. Bener nih kayaknya. Ah, ini itu kenapa? Santi kena ngomong ini. Wirama nih, Wirama nih. Wirama ini. Ah, ini Santi, kayaknya Santi kamu orang kita boleh sini balik. Ah, kena ci ngomong. Wirama nih, Wirama nih. Wirama. Wirama. Tuti niredan. Sinahuran paramarta Siwa. Pangastawan Ida Sang Hyang Arjuna ring Ida Sang Hyang Siwa, kéto nggih, Paman. Iya. Nah, kakawin ada cici kledik-kledik. Hah? Apa? Iya, iya, pulas nggak, boy? Cuma lengah aja, boy. Kiap, cang, orang Cina, oh, kiap, iya. Iya, apa nak, iya? Iya, kelinci dong. Tetangga sih, lu kan gede, mesti buka baju, men. Udah macam-macam kelinci hamil, kan. Iya. Ngucul, ngucul. Ada penabuh kreatif. Ya, badannya tambal itu. Nah, semua, semua. Aku, masalahnya ini tadi, yang ngiring. Sini, ini, ini. Nah, curhatan mangku tuh. Sama mangku curhat, ya mangku gitu. Maksudnya ngomong ya? Si mangku, kan mangku curhat ya dia. Benci apa? Mangku juga sih. Sing kéto. Si mana sih mangku? Kan sebelumnya kan bebas pulsa kan. Apa buh bebas pulsa? Kenapa bebas pulsa? Karena jadi kan suka kalau wifi. Apa wifi? Bebas wifi dong, karena Wifi. Ih, si koneng igal sih. Oh, ya ulang. Oh, bener sih, Pak Kodong menabuh. Ya, igal, boy. Kenapa jago ikut sana gitu, gitu, pertama? Igal, boy. Cai sokir, pasti itu kamu lanjut. Cai sokir bangunan iban. Iban cai nengko bebin. Pasti itu, lelen itu nak. Ya, besok punya kami, ini banyak kelinci tuh. Coba. Hah? Gambarnya, gambarnya. Hah? Nah, pikirin mi pasti jadi. Siapa yang gua jadi? Hah? Jadi, Bu. Coba ya, Nek. Nah, tuh, kan, eh? Nah, nah. Dia kiamat anjing nih. Apa? Usul kelinci cang dulu. Dalam, oh. Hah? Apa? Lek sakit bisa ini. Ya, masih lek. Cang kudu nyang kena, kudu di mana ini? Sing bisa kena. Nah, nah. Hah? Si menek anu ini. Nek mulai bojik cai soke do bangunan i bojai ini. Eh, tunggu. Nah, nah, nah. Gending mesti cai sopir bangunang iban cai. Ini tahu kan ini aja. Ulen sopir kopet kali suat kopet. Hek, hek. Ini apaan sih, ya? Tahu di ngecok di sini. Jam kena ji bangun ji jam. Jangan ya, cepat, cepat. Sing, tambah jadi, eh. Sing. Ubah bin, pecah bin, adek. Pangenah ke baru. Oh, ini baru kreasi nih. Ini cangkem. Gila punya ada itu. Sing punya, sing. Ini kan. Ada mimpas, ada pada punya. Punya ada itu. Eh, punya, ya punya, sing. Ke sisi punya dong. Mimpas, mimpas, mimpas. Bis, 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 bis. Bin, bin, dia mentah. Eh, cai matan Widi Widiano. Iya, neraos, em, sompel kelawan sengat. Apa sompel? Sompel, kok sengat, sompel, iya. Sompel kelawan sengat. Gumuan ini kan. Apa gumu? Siap, Ci. Gumi ya, siap, ya. Gumi ya, diri guru pengalaman, ya. Ingat. Wirana sungsang, murti, kadang-kadang. Kami langsung ke Lumbung, Ci. Oh, masih ada orang. Begitu? Orang kasih tahu. Eh, eh, ini mah stres, nih. Sesuatu yang merancang, dia cuma ngomong gitu. Ya kan? Cedun susuan sendirinya. Ini, Ci. Apa anu baru? Ane Dori apa cik tengah tuh? Aduh. Aduh. Entian. Entian saudara. Terus yang sikit dia tidak jangan. Ini nih kalah. Entian. Pangsing dia hadirin bumi benyah. Jadi mau jago-jago mau happy-happy pakai. Happy, ah. Sini teman begendeng nih. Iya, iya, begendeng ya. Begendeng. Begendeng apa nih? Mecen bisa pop-pop Bali, mesuang nih mesin-mesin nah. Nah. Apa? Lagu pop Bali. Terus sambil bisa nih. Sambil menjaga nih. Ah, si bisa. Bisa. Ane Cen. Anu dong. Ah, Bagus Juari dulu deh. Itu apa Bagus Juari? Dulu deh, nah. Oh, Gus Wiranto. Ah, si, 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 si. Salam nih, salam badang nih dong. Si, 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 si. Nih Cen. Bagus Juari beleng. Ane judulnya, Cen. Judulnya. Salep, salepan, salep, salepan. Salep, salepan. Ini, ini, ini. Sing Gus Juari sing to. Iya, iya. Gus Jodi ya tadi. Oh, ada. Ada ini, ada. Ada ini. Ada, ada. Si, si. Eh, Gus Jodi. Oh, bukan. Judulnya apa? Salep, salep, Pak. Salep di Penggolan. Salep, ya. Salep, salep, ada, ada. Tadi ngigel, beli ngibing, beli kalau di sisi. Terus saya menggendeng ada nih. Kemudian. Lentot sih dong. Ada di tangan, ada. Dia sih nama Mel. Ini tulisannya lupa, ini gimana? Iya. Juari Joni itu. Juari Joni. Bung Joni itu. Bung Joni Agung. Ada, ada cen, ada cen. Ada, ada. Maka di sisi pasik, bulan tuh, ah, bulan ajak adi. Sing mana mantap. Eh, ingat, ingat, ingat. Di sisi pasik, bulan, bulan ajak adi. Lo inget iluh dugase pidan. Aduh, sio aja dah. Emer. Neler bisa aja, dia uli, dia uli. Dia uli, dia lalu dah. Engken. Ini bulan pertama dah. Ini engken. Tiga bulan SMA lah. Uli ibi, bila dia kenyang kaki. Lali. Ini. Adi padahal lagu melen-melen adi tembangnya patuh. Bentuk bungutnya patuh. Pesunnya patuh. Cipsong, ning. Ini apa? Bang, ini apa sih? Oh iya, gede apa bisa? Hah? Lagu ini, lagu ini sih bisa. Lagu barat sih. Lagu barat bisa. Ini sih. My Book. My Book. Oh, My Book lagi. Kau cukup muncul ini lagu barat sekarang, Neng. Lagu barat, lagu barat, lagu barat kan? Apa judulnya? Oh, Say. Say. Oh, Say, Say. Sewu kutha wis tak liwat. Lagu Jawa nih ya. Jawa kan di barat. Iya, Ru. Nah, kono zaman si Ade nih, tuh. Ih. Ada batu, ada batu kulitan sih. Sing, neng, sing, ada apa sih, ada cerita? Sewu kutha, kutha jadi sewu. Di kutha Malaysia. Sing, sing bisa menggending sih, ya, Ah, siapa sih? Saya gending nih, Yudi Krisna. Oh, Yudi Krisna. Yudi Krisna, ane, apa lagi? Kantung Puyung. Sing, sing. Ngecet. Susi Sawati judulnya. Oke, judulnya. Coba, Jin, geduk, geduk, duk, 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 duk. Cimu. Iya, gelo tuh. Gelis. Kencang gelo. Jadi, selulosnya kena kulit asli. Hilang di mana sih? Hilang sih. Si, mula jelema stres. Baik, baik. Dalam saja. Dia pas jauh kena kulit si selem. Memang gede sih. Ci, ci mau padang, gede, gede. Nggak, ci, man, kurang. Nih, ambil lu gelas, ci, batas aja. Mau di mana, eh? Weh, lu wong aja mau cincin kawin, ninglis, enak. Sing mati, cuma uyak tadi, Ci. Main di manji, nyo. Oh, iya, nah, bohong, nah. Meh, komen senepu celuluk mesti kenang benang ridatu. Tolong, tolong. Cengil, boy. Oh, salah nih. Adi ngidang sih ngeles. Jangan, kamu ada ngeles. Kuku nih biasanya cawat deh keles. Oh. Uyong itu udah ada nih. Udah, sini, udah, sini, tepuk, cang. Punya, punya, punya. Mas, udah. Yudi Krisna, Susi Sawati. Sing ke bungut ah, ngapa? Kelinci itu ngusul dia. Kayaknya sih ngusul. Dua botol telah banget. Susi Sawati. Susi Sawati. Buat di Susi Sawati. Mie muncrat, muncrat. Si megening, megening, dia mesti nyimuh. Si pun kena mau belum. Cang sing gelem adi si simuh, ci. Luang ini sih. Bungut ci sing luang. Jadi gening ci bungut ci sing luang. Susi Sawati. Susi Sawati. Eh, luang, luang. Buat di Susi Sawati. Itu. Susi Sawati. Silih cek bungut penyanyi. Susi Sawati. Servis. Susi Sawati. Susi Sawati. Susi Sawati, balik ke sini, ya, Susi Sawati, itu ada. Wah, Susi Sawati. Balik ke sini. Si megenik, si megenik. Makanya lihat-lihat gedé, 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 micin di Bang Epi kan. Pang sing nyah dia. Nah, biasa kumpul jago-jago, bisi maceluluk. Hah? Pang sing mempedulikan kecelulukan. Oh, adanya pang sing jejak. Bisa aja lagi. Ampunang tutup nggih, nika margi nggih. Adikku Rama. Keponakan. Kenapa kau bawa celuluk? Jauh-jauh dirimu, nanti mesepek, Bu. Paling ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Jembrana. Tapi dia pada sini. Berarti dia pada sini. Sing stres tuh. Orine majaga-jaga. Pang sing énggal grubug gumi. Énggal grubug, énggal benyah, bu grubug sajane. Bener, énggal laki-laki. Saat satu. Aduh, gambar cak, gambar ini angkat. Dia cibilu, dia cibilu. Iri, iri, kamu ya iri. Hilang dulu. Oh, lagi majago-jago, hilang ya. Oleh majago-jago, pesu. Susi Sadi. Tahu pengen dulu ngambur. Gending cita pengen dulu ngambur. Iraga pang sing ngénggalang iyung risepeng. Cang nganggaling tuni padebuk cang celuluk to. Kala pura-pura cang celuluk. Dija lakoné? Ya ramah no. Anggap sing besuk, anggap ibu mati. Oh, gitu. Sing ngoyo-ngoyo pang sing kado ya lo selok. Hah? Mana? Ya coba gitu. Mana? Nah, nah, buka sih gitu, nah, dia ada pengliakan, ada madan raksasa gunung, dia nah, dia sing, macam-macam, bisa benar sih. Bisa ping, nah, bisa sing. Hah? Jadi gini. Lanjut, silakan, dia nongol sih. Dia nongol. Benar, main jalan, saja. Lé, aku saking ndi lo, Lé? Hah? Apa udah dijo? Apa, eh? Eh, ci ngaluk celuluk, matan ci buk, ci pesu mai. Oh, celuluk apa kan? Nying lah. Oh, muda Lusiang lah. Oh, dia muda Lusiang kan? Oh, berarti si jadi penari sing lah modal. Modal selem kan apa sih? Hah? Sing mula modal. Sing menang baru mengocok. Ijo tuh celuluk mengocok. Iya, sing tahu. Mana nengke? Beh, reuni ci ajak dua pada-pada ngene kang bungut tok. Cek reuni ci ajak dua. Cameranya ci. Jadi bisa reuni ci di panggung. Ci macam-macam. Uling jelema ni cenik ganti nganten nu peranan ne kan celuluk. Hargai. Konsisten ada. Weh, nying, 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 mulak nganten celuluk. Yen ada anak jenazah. Hujan. Tadi pesuang ci bok naik. Oh, betul, Mak. Bok ya lanang kan, Cis. Bok, bok asli nak pedang ye. Iya, dia melengah, nyalek celuluk, bok pesu ke mata. Ayo, malu. Ayo. Ada takon nanti. Ternyata lu kebiasaan ini dulu. Yang ngurang ada celuluk sebenarnya. Tadi mau kalau ci sing ngurang cang igel, kengken untuk ci, misalnya saya ngajakin di cing igel. Nah, sekarang. Hah? Dia ngajak cang, kalau di sini nelpon-nelpon cang misalnya. Tahu nih, cen jawab wong kemana nih? Ane cen yang kemana? Aduh, kapet deh, kapet. Nah, kata orang, yang ngurang dia lagi celuluk. Bumi mau kena maju, lu cuma kegilaan lagi celuluk. Nggih. I Wirata Sungsang, Reno. Iya. Iya, iya. Iya. Wirata Sungsang. Iya, iya, iya. Iya, tuh. Iya, iya. Iya, iya, balik. Yén, yén. Oh. Masih orang, Wirata Sungsang, orang. Nyén Wirata Sungsang to? Ratu ning liak. Uli dija ya? Uli dija? Uli di jagat Sungsang. Wah, iya. Uli di jagat Krepeng Geger. Apa? Apa krepeng reges? Ketepeng reges, apa krepeng reges? Cia, yén mani tawang mau perang kéné sih takon ke satwa malu. Benar. Orang yang makin satwa, bule sama ci. Bule kami membatis papa. Ada kami membatis lu. Ada. Lu bosnya potongan saja. Kalau betul usah dulu sih. Lu kemana berkoalisi. Lantas itu, ya udah, orang lain yang udah ada susah. Lu mana dulu kita dari itu. Ngruwuk di panang jagat Kediri Raja. Nah, kéngkén dulu Kediri ruwuk ya. Sing luwung. Apa ada sing luwung? Aduh, bro. Oh, nih. Ada nama anjing, anjing lu. Yang menang sing luwung apa sih? 11 12 aja, cai. Cai, cai, cai. 11 itu sing patut. Cai patut gitu, Nai. Saya 11, 11 itu melihat jam 12. Sing. Lendok. Nah. Engkén. 11, 12. 13, 14, 15. Ya, boleh. Apa ada bau cicit, bau ciek? Eh. Biar di Hollywood, pasarnya, pasarnya belum, yang harus setengah matang, ya. Lebar, lebar kan dari dulu. Oh, ini liak uling seronggo. Oh, ini. Oh, ini liak nyén tanah, ini. Awal mau nganten dengoin, cak ngomong teh, perilaku ini kemo. Oh, iya gitu. Jadi, langsung di dalam sapu longgar. Jadi, itu yang udah di dalam sapu. Orin Wirada Sungsang. Senu panjak di hidup tu, cina kayak wok, main nah. Didi, pada orang tahu. Nak subuh siapa, Didi? Apa aja dia Wirada Sungsang? Subuh siapa? Ah, mungkin je pemutihan liak di dunia ketua. Ah, tahu, boleh lagi. Kemarin aja mulai jalan-jalan, berkeliaran, mulai-mulai kain black, ada aneh. Yang punya diri leh, gedean teko main. Genit, terak si genit, nak buka, nak buka. Oh. Engké. Manusia. Engké dulu. Engké. Ah. Engké. Dulu. Matané dadi kitab. Engké gelap kapal cie. Apa gelap? Cén margi, coba niki, cén margi, adik-adik niki. Oh, kali liu je cara ciri. Ikut, ikut pawai niki. Kontes. Dingin ke? Dingin? Oke. Oke, tapi, Pak. Oke, sih, pakaian nanti. Boleh kumpul apa? Hei, orin bos ni langsung main, pang sing salah-salah ngematiang utusan. Jadi juga gini, yang nyidot selamat ngoyong ini, yang nyidot mati bekat nih ini. Oh, bukan itu. Yang selamat boleh. Kan, yang mati ngoyong. Iya, ini, boleh. Apa? Yang dot mati ngoyong ini, yang nyidot selamat bekat nih ini. Oke. Saya pilih. Ngomong apa jelap? Pusing kita. Orang nggak permisi, bagian wong rumah rumah etika. Iya, iya, udah satu aja dia. Bisa kelemah segitu cing. Yang papa hapuk kamplang langsung. Tapi kene gua tuh nggak boleh cacak kerja sama sendiri. Berarti si nantang. Nantang, berarti. Sansani. Tegak, ya, Ci. Gua di persiapan untuk melindungi diri, ya. Bonyang, tegak, kok. Pernah iyo di panggung, kan? Eh! Jadi gini, nah. Né panjak dini di Kediri sing makirik kang larep anak buka jai, apa buin ci mara pengliakan bisa dadi celuluk. Nah, ada, Bang. Yén mula cai dot menyang gumi dini né arep malu jam kejang. Nah, keras, nah. Keras tuh. Nah, kapan-kapan masuk UGD ke saya. Jadi yang sing jelek mati nasi bocah. Ingat. Baik, boy. Menawa tan mawelu. Tidak diapa. Betah belut. Betah gedé gitu. Betah belut, kawan. Kemana, Ji? Orang yang guru dia. Kéngkén sing polos, matané sing nepuk apa? Nah, kasih lantang, kan, kan, Baik, tapi lah, jalan, jalan. Sadia.